Nyob zoo yom, zoo siab ntau na hnub no kuv tau tuaj pab kuaj hu nkauj ntawm xom phwk xa no yom. Ob ntej ntawd kuv thov caw coj peb sawv daws mus xam phaj txog ntawm lawv cov tuaj hu nkauj hnub no tias lawv muaj ຄວາມຕື່ນເຕັ້ນ thiab lawv muaj dab tsi zoo thiab lawv txoj nkauj mab cai 100 ເປີເຊັນ tuaj pab kuaj hu nkauj hnub no na. Ok, ໄປກັນເລີຍ yom. Ok yom, tam sim no tuaj pom ob tug phooj ywg yom, tab sis mus nug saib zoo cas yom. Zoo npawg, xam phaj koj me ntsis puas laij? Laij mas. Koj lub npe hu cas? Kuv lub npe hu ua Tswb Neeb xeem Hmoob Khab os. Koj nyob rau qhov twg tuaj xwb? Kuv nyob rau lub zos Lav 52 nyob rau moos Phoos Hoos nyob rau lub xeev Vias Cas no. Ov, li ntawd koj hnub no koj tuaj pab kuaj hu nkauj, zaj nkauj lub npe hu cas? Hnub no kuv tuaj pab kuaj hu nkauj, txoj npe nkauj npe hu tias Haj Koj Teej. Koj mab cai koj txoj nkauj 100 ເປີເຊັນ xwb hnub no na? Hnub no yeej tib co tub hu nkauj coob coob thiab tib co tub hu nkauj suab zoo xwb tab sis mas yus yeej mab cai tias tej zaum nyaj yus ua tau xwb ntag. Hnub no koj tuaj thaum tsaus moos thiab koj yog tus mais lej dab tsi? Tag kis no kuv tuaj txog ntawm no yog thaum nyob rau pab mas 9 moos tawm, kuv yog tus tub hu nkauj sib xeem tus npawg thib ob. Li ntawd mas ua tsaug ntau na, mus txog tus txog ntxiv yom tam sim no na. Thov xam phaj koj me ntsis puas laij os? Ok, laij koj. Koj lub npe hu cas? Lub npe Vaj Dis no. Koj nyob rau qhov twg tuaj? Kuv nyob rau Xam Nwa tuaj. Tam sim no koj kawm ntawv nyob qhov twg xwb? Tam sim no kuv tab tom kawm ntawv nyob rau hauv ມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດ ຄະນະສະຖາປັດ. Txoj nkauj koj tuaj hu hnub no muaj lub npe hu cas xwb? Txoj nkauj hnub no kuv tuaj hu ces muaj lub npe tias ຜົ້ງສາລີແດນງາມ no. Txoj nkauj zoo heev yom, ua ntawd koj mab cai koj txoj nkauj 100 ເປີເຊັນ koj hu hnub no na? Raws li nyob ntawm yus, yus yeej mab cai 100 ເປີເຊັນ tias nyob ntawm ກຳມະການ tsis paub qhov no. Yus tsum mab cai tus kheej os. Yus mab cai yus tus kheej tias yus tsis paub ກຳມະການ li. Yog li ntawd zoo heev li ntawd na. Koj yog tus mais lej dab tsi thiab tsi os? Kuv yog mais lej 9. Ok, leej twg pom tus mais lej 9 los pab, pab ຕິດຕາມ thiab os. Pab ຕິດຕາມ thiab pab li cas? Pab ກົດໄລ thiab pab seb puas muaj hluas nkauj nyiam thiab na. Tib co xuaj xuaj xwb na li ntawd na. Li ntawd ua tsaug ntau. Ok yom, mus tus txog ntxiv yom. Tus tom no tus tua tw na, tua tw ntawm peb cov tuaj hu nkauj no na. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas xwb? Kuv hu Yaj Pov. Hnub no koj tuaj hu nkauj zaj nkauj lub npe hu cas? Hnub no kuv hu zaj nkauj muaj npe hu hais tias ຜົ້ງສາລີແດນງາມ na. Cas koj txoj nkauj zoo luaj as, zoo li tus pov tas txoj thiab sub. Txoj nkauj hnub no kuv tuaj hu ces muaj lub npe tias ຜົ້ງສາລີແດນງາມ no. Kuj zoo me ntsis thiab yom. Koj mab cai koj txoj nkauj 100 ເປີເຊັນ? Qhov no mas kuj tsis paub thiab na yom, tab mas nws kuj khwb kam ກຳມະການ yog hais li txog ntawm kuv mas kuv kuj mab cai thiab na. Mab cai 100 ເປີເຊັນ? Pab mas li 50 ເປີເຊັນ. Mas li 50 ເປີເຊັນ. 50 xwb ntag. Cas tsis 100? Tsis muaj twg xiam li thaum yus mus hoob saud na. Twg xiam li thaum yus mus hoob saud na. Twg xiam yus tus kheej tsis laib los? Yus xiam mas laib kawg tab mas thaum saud ຕື່ນເຕັ້ນ me ntsis na yom, xiam tsis laib yom. Hu tau zoo heev, tus no nws hoob cog tau xab npab xwb na yom. Tab sis mas xav paub tias hnub nyoog rau xyoo yom, ອາຍຸ rau xyoo? Kuv muaj 22 xyoo os. ປັດຈຸບັນ no koj dab tsi xwb? Tam sim no kuv tseem kawm ntawv nyob rau hauv ມະຫາວິທະຍາໄລ. ມະຫາວິທະຍາໄລ yog kawm txog dab tsi xwb? Kuv kawm txog ພາກເສດຖະກິດ os. ພາກເສດຖະສາດ. ພາກເສດຖະສາດ os. ພາກເສດຖະສາດ ສາຂາ dab tsi? ສາຂາເສດຖະສາດ ໜຳໃສ na. Kawm txog qhov siab siab xwb na, tom ntej no yuav ເປັນປະທານ xwb na yom. Ok, ua tsaug ntau.